Tchau. Cola essencial, bolha. Ok? Vai, vai, vai. Nice. Nossa, ok. Sornat, okay, sornat. Paistab, mängi edasi. Ei, ei, mängi, mängi, ma lähen ära. Ei, need ei loe, need ei loe. Oh, oh, Friendly Fire ei loe? Ei. Aha, okei. Okay. Sorry. Aha, kuule, siis ma lasen meel sind, see paistab. Ma lasen meel sind siis. Ei. Olgu. Sorry. Oh, no, no, no. What the fuck? Läheb, läheb, läheb! Mine, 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 mine! Oi! Sul ei lase, okei, ma lähen surnud! Surnud? Sa said ka? Surnud, surnud! Vabadai! Ei no, sa said pihti linna! Surnud! Surnud! Tubli sa vasti! Sornat! Sornat! 3 minutit! Sornat! Sornat! Sornat!
Извини! Ой! Sorry. Ok, ok. Vina, vina, vina! Sornat! Sornat! Valmis vä? Valmis vä? Jaa! Sa tahtsid seda vastu plaati laseks sinna? Keer ümber, ma lasin vastu plaati. Ausalt, nüüd lasen see pass. Ma ei saanud aru ju. Olgu, ma lasen plaati. Plaati, ma au sõna, võid hambad välja lüüa. Filmin, tai mit mängu praegu? Lipu või? Lipuga. See on nagu kehv ka siia filmimiseks, see on mulle anti. See on väga kehv. Näit! Näita! See on väga kehv asja filmiseks. Siia maailm on kõik, kas on meie võidud või viigid olnud, et kaotud pole veel ühtegi mängu. Ja on sõja plaan teedud, jah? Jah, võit. Võit, Viktori. Aige. Läks, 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 läks! Sorry, izvini. Sur, blie, sur. Surnut, aga ja. Surnut. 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 Out, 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 out. Jo. Ei põle. Läks sinna. Ei väga astu. Surnud, väga hea, surnud!
Surnud. Aga surnud. Hoiame nüüd, hoiame nüüd. Oi, sorry. Mis ei nii? Oi, surnud. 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 Surnud.